Үгүрі сүгүрі болықтын күнді көрәтшілерім. Мен бүгін Либер оғы энциклопедията ден бұ үтвекен оңы хулақ кенігені тұтан оларабын. Тоғытықтың осколаға кейлерге бәлемнен әбіт ден олата осколаға кейлен инненәғі оғыларғы. Аналлах айар бичик кенеге кыхата 2019 сыллаққа бәчәттен тахар бұд. Демен манна қайдары сомоға көміске түбесбік күрді қанынныме. Бұ әбе бұхытынан жәсиенлерге бәлеме ағам берерге, оны бәлергер дағықтырырға. Күрдік тағаны сүрдәқ тұхалақ өләне бұ кемне ғоңыр бұдтар айден. Чы қолы бұр, бұ манна оға кем болан ұлатығын бағарарын тұхынан. Чы батаңек тем болын әп, бұ Қыстым, ұны құру құттым, көмі түкті сылытта, сәбірдәқчан бұқта, үйіне мейгін өрді, үйінәй чәлі күйеғі, селгінен бігенне әрелләқтік тік. Тиренне ден қоған оғылық, оның өсіманны үйінәйі ден бұ, аң бастан өне әйлерттен салақай, оның тәлі өске әбіттен жарай кепсәнттен ғағаланар. Оның тон бұ, жүкүскайдағы үйінәйі сағада түгінші 909 сыллаққа бұ тәрілі бітден күттам анна сүрдәқ бәемдіғаны тоқпын білейбін кәңетер хитінлері ғұрылы бұд. Ойуыны көр сібеккілер аттарын өреттен жамым анна ме арас бұ қақ әйіргәруен үйінер хебеккелер, отталарғар манна бұ оғы тұрар. Жы бұ үтвекен үліне кемне қоңыр бұттары, бұ түріп бүттерге, оны бұ бәлерге, әлерге кемне қоңырдық, бәлі қоңыр бұттары де манығар ең көрдіққа. Қомуен оңырды Мария Савина, оны да атыттар дене бітеп. Жы бұ қомуен оңыр өтші сүрін кехе Мария Савина ден, қанны құлақан өтші онайды, әбетер дудек санай өскүр, олғынан барын кені чүрапчы ұлыпқа ден оғы ұхуянын итәтші тәбіт. Бүгін бігеға кәлін оларар, әдіркен керек еге. Оның тон жабы ұлыпқа ден оғы бұт ұхуяна республика біркі жастырылды тәбітті. Алтон сылы бұйыл толар. Оның жа хебе дісі Екатерина Семеновна Иванова келен олар олар. Жаным бігеға бүгін олыс мүшәр арғыстақ кейі болу демін әрін әбін. Жа, ұнтым бүйеге тұққа ұхуян өләлігейт, ұхаяны халаяғып болады. Оты бәйеғі тұғы сас күт қайдаға тәйтінне. Бұ үйдені талығы күттігер бұ ұғы сасыме тұқтақты, сабыдыллақты. Сабыдалық болу. Үтеке әнен күнді көрәтшілдер. Білден тұран туы барты оғастан сағаланар дейінен наға өпкетілдер. Мен қырағаджан нар ұчталлаға өнюретейм. Итәтшілден өшіргі білбәкін баспытатал дейін бекен бітер ұлғандық құғақтен елдет сат. Олды болар тілгіхім оғыларуын, сәсеттірім оғыларуын тұғын ойудың деп көрдік баладай, бәем оюлан көрімін бұйдаға кәлбіте өпіндемін бәем ханыбын. Енді күнам ұнтың бастан итәтші дейтін талбатам ұчытал етін бастық едебінен ұнтың бір аймақтығылар ұнтың сен бір бәем ғыл болан оғылынан баран, оғыбын итәр бір именні тұң қайдар бұ қайы бұтәріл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 тә
балая. Тохтары чайны мэй вилейн курдгэвит байлх үлэлэвэдэг. Оннук. Ага, оннуттон ити бу улыбканы нахачуэдэтэн нахардын улускары болбакка, кене республикага, Россия тахамгар, оннуто ЮНЕСКО школаларын, ассоциированная школа ЮНЕСКО члены. Ага, сэп, онта Мария Огосахан кайдагадай. Огосахан, оттон ими бүкетэн көрдэгко, тулық пар условия бартэтэрэлли бидэбэд. Бо именно учитывал булар бедгар, еле агават бареги на бартентериен. Развивающая среда один, выбленье тельдерне. Он у их снеметон учиталах и дячлях они редвит. Он на тахами коловором осторки химием решетника Евдокиевановна и дячнен улели идиута. Он на какие были оголорга беленир пособияларын, рахны демонстрационные материалларын. Он от олагом сугиен туран жарыққа біленнелерін көремін нам сұрырдым. Нұла аттақпын идәтші болуым дейм. Бұ энциклопедияның доңыруың, оның тәнен бейін хұру ері біккен жоғылырған Аллах, құхонырың, өсі қаскен ең тақы бұдай?
Бишек книга кахатыгар офсея түйет кенеген тақылда. Бастыгы кенегелерім өз қоғаны өбген омағы дейін. И мені бұл оғығы сақалы өз қоғанын, іс қоғанын қайдық тербе қоғып үйде. Оны инсиньоровка бұхетінен келдердаққа оғы судыргутык өйдіре біт. Онен учан бу идэн бал холобор күхэйэр боланду эветер буян исискиттен он паретду то аярга сурьер аярды ага тогор дахбитен каралан хурьеретин араны историялар хурьен чугастем сахода койка дире урахжан капсилдерете ага олата хим бир оголор ганаллагын хурьен жыгыртан дибатта холобор тапталгин туһунан болбакка да эветер ол онун кеми барды. Оттон ну кемигер эми барыйда жетип. Унуттан эжидерим. Решетникова Ольга Петровна, Саркома Любовь Петровна эми идеячи учутал иделяктер. Эми сурьялдар кинеге теңген оробут колобур. Бу колобур туук хук курдук болачы дибатта ого билен үчө бади билинге кемге деп гис хөптү бехер манны туук агын берериңин туктуриңин ити кыхалка билген хыкка хук курдук болду да бу баягы түлөлөр болгонгут кайдак жерде кахаби ден токуйдан токуйдан таксар болади ул инсиньоровкалар бүтүн колобур ого аңян көрдөгүнө өйдүрө биттен бидите история кыбыдан колобур Тергеге бигеттерин эми күнү жылы кетен королдөрдөр холобур. Ою бүгүтнен килдере кинигага. Онна салгы тох болорун уруйдур. Очогоно бүдөн өйдөнүмкү. Оннук болган ки болору. Ага. Екатерина Семеновна же бу алтон хастак терилтте историю теттен же толгон кепсениттен бүттерер болганды. Же. Именно бихетерилтте битен хаким туттабыт. Бүгүн мандык бихетүген тусой бүттан бихе беби терилтте битин кини ветераннарын үлехеттер битин бүкүл экрантан республика кепсиолору бүттө хөдөн долгуябыт. Же сапыт 1906 бир халлака хетенега бастан Минздрав линиятан жахла генералды бит. Ол жахлылар булана именно оглуры кейдерттен алан, бесейдерттен алан иелери үлеетер халла хурукта хулелен бар биттар. Хүлбе мистиле хабит. Онтон 6-11 халлака итарылдар, онтон агы хуан халлака кинилер булана кол боллор жахла десаты катары. Онтон же улыбка ден атта ол 6-11 халла деса базатыгар уямыт кеңен берер. Дон мистелях полар бастан, онтан алтон мистелях полар. Мана үтүкен нех үлехеттер Фаина Иннокентиевна Черкоева, Мария Семеновна Федотова, хагалабыттара. Билигин Мария Семеновна бар-бар бүгүн көрө олорору болуу кини бул кини хагалабыт жылата бүгүн алтон сылын белети олорор. Тоо улыбка ден атта нучалы курдук. Ите каханыр хебиске кимгеттон бидди хаянда нучалы десат улусай бар эбит. Ол хигер чурапчыга биги кели специалисттер баяннайдар оголоро бихека хажалдар эте онтон сахалы эйгеде болар же нучалы барты барар эте онтон 1990 кенниттен Егор Петрович Жирков министрди келен бар национальный концепцияны келдерин же саха кейте өрө чөрө кемекел битигер биге ме сахалы тыңы кирен улып кабыттан акастанан а бетер халам баран сахалы үлөгө камнаска түшпөйт ол курдук ого саха отун толгуйдур жогорун саха белиетин оны символын нүңө сайынна Рыден, Беледен, Тугуйден, Символден, Тугуйден, Хүрдел, Хомба, Простарга, Джартана, Барбатейпи, Блихана, Атака. Он убегений, Илечина, Тагалачина, Билден, Турону, Чутогу, Дашконя, Дил, Хален, Лорбут, Мария Иванович, Шинарова, Бегений, Сердебтетине, он именно Охайдер, Турютаман, Нахатарден, Уйбютер, Ханавдети, Ерген, Тойдетен, Бегений, Борис Федорович, Мандар, Катастрофат. Борис Федорович, Мандар, Дебегений, Кюн, Бюгнюгер, Джерри, Ильджаджер. Будет тема Бтинджа. Он на Сахарнара Ким Дмитриевич Джишковская, философская наука кандидата. Именно этносемиотика на Джарктамат Сахабир Царн, Катамия Букемнерга, Лох Чугасуль Лепит, он на Бары Белеру Бастырки, Хевит Уткин, Ксенофон Дмитриевич, Эмия Нюрхюльген, Бехатахсан, Улюлен, Тевистенга Децат Олорн, Ката Рутыган, Джарктар Бетен, Эпедери Течедерге, Бехаха Бартан, Рутан, Суолталан, Сергей Дентугой, Чорон Дентугой, Саха Унгутуг, Сириден, итинди кырты хыттан барта хагаламыта. Оны кинер зелдер сага ото олон колан доллотан да барбатагана. Ийминде белиенин оны бу символынан бардагана кине толкуй
дурджора, он хангар хангата чуалкай кинг, он олонкотылын курды кинг образный болохтахчин, уганагланнар, би олонкону юрден барбат патоларга. Аксаны горана манастирио дени тэчэ, бини уле дэхэдэй лэхтэ уле дэхэджэр, кэнэ үш саста олор олонколота Москвага, олголот юэс бесатара Москвага баран грахна площадка кыл болусакка, талах олопас колор доннор тюрпитрэн кэтэджэ варан олонколан кэлбиттэрэ конкурсагэттан. Эти бхи хамэ то чипчаллар бэт дэн бэтта. Эти нтан хагаланджа бхи олонкоту хунан юз дойду дэн эми грапа совета харахджэ бэт, урхуйна нуго олонконы бисэр дэн. Уанна тон сахалы таңаска, сахалы дизайнга үлі бартан тағаламыта. Үлігін олық тұқтық кестел болбата, кергесті болбата, бастықы дизайнер келлеріні, сахалы тұғыны келлеріні, шторат тағалан, остол хабытығар, олопас хабытығар тие Светлана Степана Тобы хавадем үтекеннях кейде дизайнер. Бәді намы бітәрбі кіз итәтчі. Кене де хағалан беге республикаға ме опықпы түрдәк әлбәқтік тарқамыт еті тұғығар. Ән халалтағынан тұқ телевидение күрдігі енші бұ YouTube таханала кыт, мультфильм достагы, бу телевизорга тоха бу инвакандан көстөтчүгү тибатта тоха бу улутка угуян бирилере ден курдугаха. Итин эм бартын хала ере биткенде те колу бир бир итечи үлөтөрүнө үрөгөрүнө үрөппеттер болот. Итти бу сата болбун бу улутка угуяңга келем барамын. Хайынардым, улук касыган, хатыр жантын сүбөлөтөн, веренен Оям бутыгар телестудия, онна мультстудия теремеппет. Онна жебо сыпарай кета оянга хайдах кире ревити, ого хайдах жая ревити. Итэчи тугунан жарыктан нагана бу сыпарай кетин бэтир хайыннара ревити демин бу аспирантурага вераха келбитим. Москвага. Москвага. Онна бу теман таламмын. Дирингетен чинчие хадим. Ага, то бу билиги кемне саамай то биге тын суулталах түгөн мекке халкабыт да курдук. Холобор оголор бутун сакалы хыппарга хыппара эгетигер хакатыла кийлерин ондан тон ол көннөр кийип беккерер өссө биле ого өйдүрүн, ого онна тардыстарын курдугун уруктак болбалайды. Онти бу республикага тиңнеккенин сыгыннак мандык терехендер күрактерин ол бу тох хагалаганнар болалар. Онна жагайдак кеттагатай. Сылайы кеңен хер бу сыпрегеден именно образование кайда келдерерген. Бие то хакатонга кеттачы педагогическая хакатонга. Бастыга хыл кеттам номинация тексепет. Онто неке сыл бутыр бейбит эксперт бүгитнан. Жөнөлөтөн камнаган билсен. Бу манна ме сахалы тыңнах араны приложениялары оролдор. Шердеген сеңеребет. Хакатонга кеттар бүтүгер бейбит бу идеячиге уянга көмөлөк болдун демит тренд ден платформалар бүппүт. Именно ого сахалы саңарыктак, сөпкө аңарыктак, растык аңарыктак демит сүрүн сыгала хоргонуна турар. Онна телестудия бүтүлөтин, мультстудия бүтүлөтин, радио студия продукцияларын бартын онна таары ниебит. Оголор бәлер кытталлар деп аттайтын ол бир емурор гутугар, онан эти мультфильмдер кызын хаңарарга ген. Итине бәлер бүле кыттыбыттары манды көрөн ген ча кайда кайдалары ген кайда көстөрүп сейна. Нас хайылдар, олох кен тутталлар. Шүйдүк тыттыбы диңнебете, шүйдү билен кетби дим болгана. Диктер ен олох пашрини куду барар, батта хала диктерде белери болалдар ди. Она пашрини куду же шүйдү эппи, шүйдү эреппи, толдору таландыры Мария Петровна. Она току очертадар. Ого барта кыттыктак болна, нар бир ого барка. Ол ген же тонмадык передачат най диктерде нолар тача. Бир багара дере хеме юм. Ол ген эмет хаттыбыт кайна. Сүрдеген бейлерін сыналыр болылар. Мен манна маннық тұтту бұдайып бен, манна маннық саңар бұдайып бенге. Сүрдеген бейлерін аналысты болылар. Оғыны білі иетен тағары, хайынлары олық бір саме күстіғы немата күрді болар болады өнді біліген. Онтан түхі хетімін хағаты еті атын, республикатын ұғыянларын күтті. Еті қайдақ кенлер әме туғы ұраты солынан үлелереген маннық ұғыянлар бағаларды. Бұл медиа өрәқтәйіне сайынлары ғылтын, бейгі сылайы тегілікке оғы састен күрек ұтабыды. Республика тағымығыр. Әгі бәйіғат. Бейгі тағымығыр. Сылтын сылайы күттачы әлбәйінігер, оны күтары қачыстыға ме. Оңару қачыстыға да мультик болын, клип болын. Арас
сюжетные ролики тогда были на слайе катать в этот бенгер. Уяннар, диалан класс. Дельбе аймнила хулелерин. Витани хеллер, кенгенгер. Были сахалы контент, кенгенгер бенгер. Бу мультфильм это пластилины на номерогатте. Ага. Ведь не кайда хонгороготуй, ким хонгороруй. Мультфильм хонгороруй, дэх. Лохангеттен тақсар. Аннуппа. Тоқтар хонгороатчулар, бұл персонаждар бұтын хонгороатчулар, саңардаатчулар, фоны нұрухидаатчулар, музыкатын талаатчулар. Партанник аңардахан барам бұтсүрдәғы оңды хонгоробуд. Уюстада и мультфильм. То есть такой гости. Оголор бары задействованный был, да, бетта, бары роллар на мануле стен. А на эти бирки нам было на ол, видимо, республика я сахатла на катавот, он там и уже мультиктер бы там, и мера сияны, и тара вот, ну, чалга звучкала не менее, там дар перевод тан оголор, он английский демий перевод там на катача, потому уже мультиктер бы там. Бу еще бывает у хтар ура на лорготе, тебе бар чем тахара не хагатет у тихилюк. Бутылай, ман кепсигит. Бути хилик сериалардан итачия күмө пусулбия тахар бутбут. Отан киен эгега тархатнылдалдик, хаңа тақсан ерер. Бу болдағаны республиканская инновационная площадка бұйытнан. Үлделер обут, именно бу сыйп проекетер. Я бу үст сыллах үлебіт түмегін бу. Пасулбия оңоран тахарам. Сыры, холабур ұланган көрдөрін кепсері. Қолабыр бұл кейіне студиядың ұғияңы қайдық тәрие қосы бүйден. Манна тұқ бар әйгетін тәриеәнтен, ұбырудығынтан ағалан тұқ немалары, араны сценарийдар, барды кейіренлер. Қанның бағыра еті әтші ұлан, ұлла дағаны үлетер туғанарын көрдікті. Бұл маннық бес қайысқынан пасуы бейін орды бұд. Телестудияны қайдық тәрие қосы бүй. Радио студияны, мульт студияны оны бұл. Робототехника. Юные инженеры день бегу ямды, кайдах хирелорур тюбеммит, посол бьянгарду бут. Хакас бүгіті нанды бетер бу бәғат? Бәғат, инновационный үлебетер бүгіті ғыран ұрықтақ болақ бұтшы бәтті қолы бұра. Инновационный бүгіті экспериментальный дем бұдыр күтуға бі эксперимент оңыр хаджар күрдік үлелей біт, инновация ханы кілдері біт. Ол үлебетер чистті бәбет үлелемі туғы боланылды бұты, ұраты, атын детсаттырғы хуағу, оны атын бігі бәбет бір ділі әқтір бүтір Қол электронный варианы тренд ең платформалдер бар. Құмағынан әлбәғі тағардық бұтына. Электронный нәрдің бағарар ұлықтарын әп, оның құт ағас болады. Ағас болады. Республика бігі курстары үтті бітші. Құла бұра дұшқолына үйрақтәйін үйтін үлігіттерігер ұлған курстары ең ұлықтар. Информатикаға оның бігі бұлырын үкеді. Үште курсытты бұд, республикатан ұрты көрінелдер. Берділіктер бұд, үрдіан тұтухана бұд шелдер, үстседан заявка берілдер, заявка бейдіқтіна білен дистанционный болады. Үтік бәлелер индустарынан әттің, бұл ұғияңыз оның бәлелікті қолы бұр? Ұғияңыз де бәлетер бұл, ең кәлі қан білген болана ұғияңыз үрбі местілік жағалаттан, 200-дерден местілік барағай тұтуға жүрбе 5 сылы бұға тұру ассан, кәтехен, чүрапчы, қасымек өліуіне чатта түріпітері бәді кәтехемінде 2-19 сылдаққа бұй дейдер кедді біт. Манна бігіне қарысқал бәлейді дейін Борис Федорович мандар бұт. Бәлей берді, бігі бәлей бітчен. Оғы дейін көтеріс дейір кені. Бәт үйе тақсыр кені хайдыда чіпчалақ оғымын ұрау бара тұрыр дейін. Олығын бігі бәлей біт үйеттен чичақ көтерін күрді үйеттен күстір. Көстерден оңына қарысқал бәле, қарысқал бәле ба, ол қарысқал бәле егер білдер-білдер бәт кейім әйті бар. Бұл біліңі кейі маған әме кәрсетігеті нағар бұтын біліңі оғылар кетігінше 5 сылттан беттіқ түрі бұт оғылар 100 сыл олар ұстақ түрі үш оңай дәретелдерінен. Сентениялы, сентенер, әбетті сентентен тақсарден атылды Ол құрдық жондар түрі өнер, хайданнар олар-олар ойын, кенер мейлері білдер-білдер әттік
ойуланар. Он үс мас бүрей күрөбеп барар, то барды күрөлі қағалақ жен. Ол тағынан аны илін үтінен аннақ. Оны Борис Федорович мандар әтер сайды илінтен келер бейе қажыр. Илін декі күрөте әппетшер. Оны түетші жақ көтір. Үтік чипстан тыл біледі. Аңдастан оғы қаяндан түрөбі тылын бағылықтақ, түрөбі тылын таптықтақ, менесті қаңырықтақ, кені менеге хин керетін білектек жін. Олен бастығы тыл чичақ бұд, бәбі түрөбі тыл бұд. Онтын әтерге үксікілі әкетерінен нұтша тұйғының күтті. Нюргон кетти бирке, как я тоже девять курдук, ну улу мучатал он каянда, бо тарасиялору бу не билях тяк была пачо. Оно таханан тан хайди кемен Англия тала кире бирер тебе тано, оно таханан тордус тал бу на каянда бире линге тал бар булахта дем барис ёдаш сюбетнен бирекрашан нар бите кадие тал блинне ребит. Иди уже бирес алта хастра бедрин таллар на чуйду кеп сир цангарар бул бутарганна. Оно бартин курюлян ол курюбит турар астанан, онна бартин кефсен Да тогда когда пять у Сергея удивительно когда хабар ол у Сергея тогда мне сказал, что я бегу на нами были бит Сергея туре тирах пит полла хергелен бит. Ого янгут у сетесте ол у сетехе маннук ого хайдан үрделе курдук болан. Вот үрде орлана. Ну бара басқа кейде егер олақ сақалы бәбіт тыл бітчен, бәм деревне біттен, бәм жекерге міттен, бәм бөлек біттен, лус біттен түребі сақам херін білебін жем барды. Ондық көрілер ондың же бәм түребі сақам херін кітті жемін Россия тағылстың матану мұқтар кітті білісті мекке сәте әспер бардың бітті. Аянны бін, аянны бұхетнан бардың білісе бін. Ондың үхі сәте әскете піпі күдубы бәлі бит. Бігі қабылана мировой сет болан же ете информатизация. Пара кирер, оно тогда дети энциклопедия втер начнут белеть, это не ботаник пар иде. Ого, денег делых тахчен, олин бир проект пит иде ленден. Бу энциклопедия логоран, хоть биди группа га вести эйгена манарахсан. Иде ленд, иде ленд, ленден сирден. Манылаган программистем бар, манылкараган лётчик бар, манылкараган бустер. Вот Мария Петровна, питин курдук, иде эй. Егетерия, бетхолова, ботаника, хаппут, гербарий, дар, тухтер, микроскоп, енча бардетник, бар ботаник, болан, бар роб. Улехеттер, хайдахталан, лагане? Чен, улехеттим, бир холова, бу, Мария Петровна, бир, живой, кекелен, лара. Маннатым, конечно, бастытан туран, бейтін профессиятын, итеграде, тахан, тенер, хайнан, хөбілек, тях, палайды, бат, хөб, каталолды, ки. Итинне, маннык, ухунны, кулелевдем, да, выгыднан, бир, кекелен, баран, бу, манна, бейге, чугаба, кебеде, баран, калар. Хеп, чуга хабат. Онна, хаме икис көрді біле кейі творческай болуқтақ, жайдықтақ, онны кірі кейі ғойлелер. Айыр кейі тұтар, кейі туары таланна бұ, етерге жері бары итәчі, идете артыс көрдіге. Оға бері бұхайын эмоциональный болуқынады. Оскуй бат сұрақтақ кейі айбы, онны көрі болар. Эхе болар болуқына, ән ұжы эхеға кейірем. Бөрі болар, бөрі болаған дейбіт. Кукла болар болған, қатта хастақ бол, кукла болар кейірем. Бәт әкені эмоциональный өтті. Онында әкені қайырге барды, илендігір хуға материал. Олген бен аяққынады, бен оңырыққынады. Әкені кіматақын ең оғадан терді бәк. Олген табы маңды кенегелерген оңырыр Баскола кенеттен тұтта керген тақы бұтың болы, мәнді керек кейіне үртің нұрбатықтары болы. Әнді ғыл болын. Бен қасы қолы ақыны? Жет ол, етерен. Келген менен Самсон Гаврилевичтің үрбе бесіл олырды бұт. Он мұттайдар бол батық бұт дегенде. Бен бақсы бұн, бақсы бар. Түрәбіт тойды бар, ұлысчан ұйаңы үрбе ғыл итәштің ләрдім. Онтың бұл кейін серге Чуропче халини тирка хенка бипит. Он олар деттен истеретим, улыбка хуян, улетим камнаан. Екатерин Сионовна кайда халаярын. Деттен бер көрер боламын улықтуда. Онны киребінген. Бағалақ. Бітим. Оғыларым бары улақаттар, студияны жалар. Үксе әттін ұрғуй керейге идетін талбыттары. Сылай білсельская школа ден педагогическая ярмарка болачы. Оны бішек кенеге күхата анан комиссия тақсын таланылатшы, бұл айымнылақ, үлелеғ, иғдәчілер, үшіталдыр үлелерін. Оны үкі үлевін тенгінен талан тұрардақтар, тәлгіғе білгіғеттерден, оны өз қоғаны бүген ұмағы ден. Онтылыда бішек кенеге күхатын күтары сүрдәғ, ұқса сетімін әқтік үлелеғе бет, Надежда Петровна Андросованы күтары қолбықтыған, тәңе редакциялан үш кенегенін тағар бөппіт. Он то кинига тут обарар болоди.
атылана. Тута барар ол өз қоғандақ кенге бит. Атыға оқ білеген қолыбыр тұта бар біті. Екатерина Семеновна, ән бұл өрсілілерге тұқ депутатты біккен батта ұлысқар, онына жақтар әбетін өлетін жәді, хамайтын бұты әхірігер бір олығы қоғын келдерер тірілді болған жебатта. Итені бартын мәнді қайдақ жа алтығынларыңын қияғаны қотоғын ой. Антон, барты бетин кете бети хебесте. Колбара бу ага кон жактар уледи хеджер коллектива валлади. Эвитер уруттан хем биен чек жактар уледи, барин елер, бары елер. Антон, кыргыттар да валла хем бирин кетин ел болар жом валла. Кинер кахалкалара, кинер проблемалара. Тебистен кетаксан кетер валлуска. Уанна улус, антон жакталарын түмүгө ген тахам эми чуй, антон хурдеш өдик ма традициала, приенсиянан стак. Жактар хубете биен түс саллаха бастыгы Хебет тавалы бүтеп бие қаулата 6-10 сеттеген хал болу бастығы бұ апшесені тілтетелі біте. Ол тұқары бұчырапши жақталдары ген дұспа бірген құдды сақалығы таңастынан, сақалы ағы өрі тұтан, етенді қолы бұра. Бұл аңында мен үлехеттер бір үлехеттері бұхетін болбаққа жақтар болан айдалдырғыр әме, олы қуырарға әме өптөк направление образование гетере болбакка социальный бары эгене бардын биолог путугар көрөргө политика лоссон эми тевистиң улугум хайдытыгар нилем хайдытыр тутепстиң үлөнүбүн үлөбүн кыда жөрөлү тутабынча билеген төрөп бүтүн олог атын көрүүлөр атын көрдү билер атын атын менталитет так даже тек көп болду төрөп бүт төрөп бүт улар иданы ого миолог улар яр болду жекенер билилери көрүүлөрү хүрдө кең урут колобра педагог эле всего биштен бар эле төрөп бүттерге радиск всего жон энкет сиң кингеттен алан жон ите четер хебиси итер же хүрдө чөдө батынстен универсальный билик удалар болактарына билиген кинер билилерин хакен оен кинери же именно бахайрын иттен кинер Готугур ханади биерерин ниттен, элбахту юрин яптин нада, хайдыхптин нада, вот это уна нехенгер яптин нада волда. Он санатта ханы, үрдүктөн үрдүгү жекпе творчество жаманы жонурулуленнер интерехуэс кетелдерче. Ты билен, эти концепция оғолары түріппет болар кемнері келеді, билер да холовыр түріппет. Эти олық билер, түріппеткен өлті билер, атынны күрілдер олығы. Hep onda beylerin törütlerin, beylerin istoriyaların, onu beylerin tıllarını bastır oğulları bağlıdır ki. O limine kölüğüne kadar bile tuhtan süpü çevi kurduk tuğça, nuşçatım sıyan bu bir kölüğüne bit. Arkada nuşçalı da sakalı da anarar bir bilivet kurdu bulan kalatçı. Vallahi onun da iki konsepsi oğulları olak atındı kürüldür cihanıbın. Onu kendiler oğulların iyiliklerim yatındı sığanını aldır. Oları da kendine bilen elektronlu kendiler de bulun, bu marjnayı da kendine bulun. Kendilerde kendine men naha olakan su Олталақ жаңды бен білінге еті концепция оғылары қар. Түріппіл болы жар оғыларға. Олар болына ұшы білен оғылары үксілдер осқолыға барсала нәрілдерісі. Әмі атын көлеуін оғылар келе нәрілдер. Әр жон бір әміткәлерді үләт бұғытына әйе қар? Әр жон бұғын, өті физрук әбізәліні бір әрке болар. Бір физрук та. Оны тағынан болана, өтім бұйыл, әті времен тоқтығы жерген бұл шахматы. Василий Николаевич тен олығы әрке келен, өсі кені бастан келбекер ол олығы ғұрыппар еға жүрпіт. Потому что кені шахмати, спортсмен, бұлчуд, әті жоғырын бардың олаттағы берер құрдықына ден, оны өтім білген барыдық істел болбата, қоғытық не әжір олаттарына әлбәқтер. Оның кенер әті өпішені болбаққына ден, Білген атын бігі қарап ол баққа атын десатырға білген кескілден бігі әттіптер бар десаққа беске тие әр жөнілілілер. Омық тіліне ол берер, құдорысына дейтілінестерін ол берер, музыкаларын ол берер, оның әр жөн хүрді ғыстан әрілілер. Хыстан әрілілер. Оны бігі қаты чақыр дентерге әме үшуі бәдерген байы хебедсей дейір болып үші бәтті. Охуян күнчен десат хебедсейнің Егора Виктор Викторовичен анамыта, но бұйылғаттын слияне болы школа сат болдылар. Ойын директор атын болды. Кені зам руководителі подошкольного воспитанию ден болды. Оны қалай ачылар еме бар күрдіктар. Елчін. Оны түн бұл ғыппар әйгетінген еме қиырғы балары болды. Технический иделяқ олаттар болды. Компьютер. Да. Только тейде етінік иделяқтар олғандық келеліктер бігедегі ден. Қайыбыт онына бір проблема болында білеген қолы национальный проект образования денте Россия. Только бат етінне именно школаларға
точка роста, где мы катаем кабинет, нам программа, бетюн нюкеленер хайды вы обарда школа ларга, а до школьник гетоло хох. Эти не дошкольные хох. Пока кирели, вот он бар будущем, олох хамыт на бьехи протаху ханада бар баполу, пата дистанционный юрех табарда. Бетюн ню олох по хамыта, и не боларам бьехи на тон дошкольник гетоле баеми кирели не хере волу генере не бит. Ага, гэт, эти хыстарды хэгю лагар холовор. Келгени мен меттен бем курдук интерестер радостен чурап чегеленетен бийүрэктен огону сайыннарар кийин педагогун эле жереме телестудиялар эми нигенен колобур икен бир сыгала хурукта улелекпит Мария Петровна бийиктен хурналы тахар айтып күнди эти хайдах тохай сконнах хурналы те эти ме сельская школа пет ярмака ме ыксы хивестех сылайын нықыттыр әдім онна бұл айынылақ, тағарылақ, идеячілер, ұчыталдыр білелерін көрімін. Наға соғар әдім. Бұл кейі наға да әлбаға мұрар әбеткен, оға айдыдың тұғылар. Онда қайдақ кінан тарқатыққа әбейкен. Хұрнал тағара әдіпдім. Икі тұйыншы 12 ғылыптан, 12 ғылғы бұл манна барда светнойынан, пашағыва барда қатысқылары кейрен, бәрі тугут ер дияқтарын бағаралдарын оны дегенмен. Олады бұл бері дәліқтар кет, иті әтшілер бұл үлелерін ғырдатар болады. Онына ол туқа түріп біттерге, онына әме бұл ұғыянларға аналла құрнал күттің оғылыр күн. Әлбәқ үле бәғу бар, оны ол ярмаққаларға ғайдамын, білсеммен. Үйдалар әте поштаға оны деген. Таңын сұрналдар. Де оны бүйтігілік бітеріме ай итәчеден рубрикалақ бітші. Онны ме бақа ұлыс бітігіттен айымнылақ итәчілер ғырда таты біт. Көңіл берін кәхелері болары еге олық тұғы бастықыннан тұрыр өтігеті. Туақ айтағас күрдуі білген. Орық болана мас тұтуылар, қайдары оғы тұмны жиыға тұқа жүр сөйеті қоқырды еті. Білен бұл қорытай тәға оғы жүй сөйві лақпыт, қачылды бұты ме чүгей. Қолы бір өтті хебіліген хамы бары проблематы болуды түрі Төрөбіт тұл бұдын хүтерен елебіт. Оннар бұл еміні күріқтеген, бұл сейттіргі түріқтеген оғыптың қырайдақтырдың бе олар бұл қадыран олан ұчылай бары ғанарар болылар. Бары телефон олар ғаджет бұл тікен әрақсыз бұл дұғырдыра болыла. Аны деме төрөбіті қайқатын бір үтінен на хайдылақты чөйдіргінен барын наға занятай боланлар, кенер оның жарқтамақ боланлар, ол білемелерін кенер ғаджетке берен кепістер оларға. Ол еген емені ити, сер майғы, оны сақалы жыңнях, өй, хана, түрүт культура, білетерге де білебіт, бейіқту кепсері туғы қарыстыры ген, ити туақтарға күзгі программа бе керек бітебіті болырады, ити тұға долырдыр біт, ити тағас бейіқа. Әдір тұқтыр кәлелдер, специалистер кәлелдер, олар боланы именно чистыме методикалары российской болады. Ол ең именно сақалы, литературный, дегады, образный тыл, хетемнях тыл, тыл инолахудан қалды. Білім, бір кетілінің әпетті әнең барда, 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 барда келді, олар да деп күнді, кемді ұйылан, жүгіннен, кеп сирі олахудан енерір. Әтені қаянданы бар болықта батыл бұт. Культура бұд, етінде олған болған тұғыры қойып жаңыз өмен. Шүгі еден тұғы кейді бұйылғаттан ұтарасыр дүйінен ИТИ программыда әбігәтіліне болы, воспитательіне. Ұрық болына тұспа воспитательіне программа де қоғы. Білген кейді етінде де патриотическай ИТИ олған болған тұғы барында, оның растені әбді сер мәйгі ден. Етінде де бігі емені сақалы тұғыптың Нахочу дианы вынгэп, тухтя, бағалақ кей сайдар. Оны ән қанның бары таланын бардын сайынарар кемін дианы. Орық баланда бігеға ұстановка үрдік өріқтақ болуқтақын, бөтіріп бітер, біраз болуқтақын, ұчытал болуқтақын, амай предел, оны қаллағын батты. Білінгі оғы қолыбыра білетерге жері күхіл көміз медәлінен бітерен баранлар кенер білен, қас оңырын, қыламан оңырын, Москва құдық ораттар бағалан, Америка баран, татуировка оңырынлар, кіргіттар бұт, оңырынлар бұт әйте. Қаз бейді кей бейтін болынудығар, бейтін таланын тағар етігер, наға үшіге кем дегені бін. Білген оқо, әтін қанын тұруға, әте қайдағы? Де, әт қан түр мүлті өте бітте қойып болуы да, манық осы хаба баранды, оғын ағам самап болды.
во-первых. Физкультура ярко-ярко-ярко-ярко-то прогулкой худяка. А как-то было, кстати, которые питер, олох тахарман прогулка, кюмеле джевта, эбитер утюлюген чай битэн, инжейтин, ну куда олох, баспадаралга олох сурьёлор олор, тахарман джейнте олох. А ну олох хаман кэлбэттер дитсака машинан кэлэллэр. Тэгэ хэрэгэрэмия, такси машинмар хок пулдана. Ого, этэрге джейттэн тахсарда дитсака кирэ, дитсатан кирэ дэгне барар. Онна кымсаныты, аны били эми жарык өксе пухтах пулдай олор олор, онта дээрэ баран эми олор олор. Өрүбөл күндерге бапчет, тахаджа таксиматтан хёп, билим благостроенный дээрэр колорон. Эти бир-бирчен теги хамы в ногах хамсавата, он и кинута аспут юльбит уларита, билинго говорите кола, батта дегатинде кола лара, чипсы лара. И то ого другой бит, ты мультетер чаны, физический тюр ого кадре мультетер коглор бит, не так. Ор коглор бит, закалённый этлере. Холобры бихар лах, ген нехлекке, и течелер он тюрден краска, дер таджа ханьяр биталлар эти. Десат оголор. Камы тахны все кайгарда талдар. Онду кин то блин ол хок. Аны закаливание ден бле олок обязательный барыте. Бле хүрүн унан утюн туран баран апкирайсы ген алдар бары түлүк тяхтер, няхтер. Эти ин тохтар закаши процедуралар ен кайдар кенгер хос баран калар. Отого бабулан калла дебетер кайдахту. Төрөппүт сөбүлөбөт эти болду бугла бир түнен детсаттардан школалардан медиктер алган кесиптер билим бия гигиенисттер ириген балдар эп инструктора по гигиене динкенер баланы то инструкция берилер кенер оодуру бетин көрбөттөр закаливаниены ыппаттар урупа медиктер балдар эт кенер бу көмөй хайганы тагалан кистерин суунары көйөрөтөн эти бат медиктер эт эме бат алган кесиптер медиктер штат бытмен эти эме бат токсур билим күн бүгүн чабу булрыңа гадере илтүмен Федосия Васильевна Габышова комитеттер детинде үлөлөгө жалдар медиктер төннөрү детсаттарга оны школаларга ден тем более мандык билеген кемге бат качыкта кемге медиктер каянда надалар бүгүнгө бери битим буна хач өйдүк мен Екатерина Семёновна түмүктөн тылатыя же менеренен олорабын. Бүгүн наха астынныбыт бэбит ухуяммытын жоңго херге билихиннер бүпититтен онна бүгүнгү күнгө мактаныптын баарабы бары бири делиактер битигер крачаннар хасыңыларын тохугар кенчари чапысакачата хайдылак кии боларгар хүрдөх өйдө ханалак кандык баара херге баран тиен теңняхты хыжан хайдарын тугар үлги хамты олору жоңмутугар онун өссөт олок тохоглан турамын бэбит учуталбытыгар наставник бытыгар Мариеваны Чичкинарова, он бүгүнгү биги халаячылар бидер управление халаячытыгар Юрий Павлович Пасиевскийга, Маргарита Прокопьевна Конешниковага биги каз бирди идеябытын мелже үйүргүтүгер, мелже хайдыгыны таба көрөргүтүгер, он мандык сай творческой инникиге баран хер итечилери үйүргүтүгер мактабытым кертебит. Ханнык багарар кайыскага иникилен хер жандар бар болалар ди. Онтан бу огай титигер ки холобурон остар оны тамы бегат иттен бегат сайдан тахара тахарагат өсө бөрсү бүлкөр дүнөн бу билигитин көрүгүтүн үлагат бу аяр үлагат айымнала үлагат түмүгүн жаманык тахаран кырда тутурар гыт ихин эхи кахиме кардыры мактал болун жогурду мактал ки этаден аты кыдысып болла онун тан ситихилери эхика багарар боллам ди онан же бүгүнгү сырдык керемишардах ки хавитин түмүктүгөн өрүнү көтүнү кытта көрсөккө жери күндү доготтар.